Awle, tuni hi thaithak i lopna ding uh kum bul a program a la kisiam ah khan, year plan ah khan um ahi ta. Pathian malsawmna thaithakte haw i dong u, hilele kum dang ah mipite haw chia khawm in, thaithakte haw lawm in kipâkna nêkkhawm dawnkhawmte haw vak bawl theilo leng le, Pathian thu ah thaithak ga masa ti thupi mang ah holim dingin i kisingsa. Pathian thu gen ding i hi ziakin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, keihaw hi migilo kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam piak a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia bep chu hilo in Hepa, lei chung ah ka hin sung ua ka poimaw dingteu mu theite, mu theilote lei pe zing a, hun leh ni, kum leh thate haw ka sim dan ua le thaithakte haw, la malsawmna ga masa, la malsawmna tamtak maite haw lei donsak a, a vêl in la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni a hin kei uh Christian Fellowship ah kiminvawl a chate haw'n nangma malsawmna thaithak lopna ding nikhua ti'n programte haw kum bul in ka la siam u. Guanggalna chu mihing â ahi, a tak ah lawtinsak thei nangma la hi. Zia chu ahi zing lai in tuni'n mipite haw hung kaikhawm in zia tak mun ah hin thaithakte haw lawm in ka um khawm thei pua a. Hi ziang leh le la malsawmna ka dong u, zia bep chu hilo in ka umna mun mun u la thute haw ngaitha thei dingin la malsawmna lei donsak ah, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La malsawmnate haw kipat ahi, nangma geldok ah, nangma â dingte haw nangma pe thei dingin nang in ka leng tak ua la thu ah ei holim pia ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bak uh ahi. Hepa, la chate haw kei uh a diak tak mai ah Christian Fellowship ah kiminvawl a chate, keimau lak ah hi um theilo, gam chuam ah buaina ahiloleh sepna thil chuam chuamte haw ziak ah um leh a um uh, amaute haw zosia le nangma'n holim pia, tuni a zia tak ah hung taikhawm theilo la kochuam memberte haw zosia le ka umna mun chiat uh ei holim pia, taksa damna hisêlna, thagau lam damna hisêlna nangma'n ei pe dingin la damna la panpina ka don kit bak uh ahi. Nangma thu thiangtho gen ding ka hi ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte haw nangma doidan ah ka gendaw a, zia chu ka mimal mal chiat ua ka poimaw dan dungzui chiat ua la holimpina ka chan u, nangma lam ka nai sêmnau hi dingin nang in la thu in ei malsawm chiat intin, la malsawmna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 20na tawh châng 23na hung sim ing ka tin. Thaithak i ti leh ga masa ahi, zia chu thupi ah mang in holim ding i hi ua. I thupi ding uh chu thaithak ahiloleh ga masa ti hi mai ding ahi. Bible châng têl ding un Korinth thot khatna bung 15, châng 20 tawh 23 ka hung têl a, châng 20na hung sim ing ka. Himaleh Khrista chu thina kipat kaithaw in a la um ngei a, a thisate thawkitna mapuipa ahi tai, a ti. Châng 20na, sapau in vak sim ing ka, sapau in a gen chian sêm a. Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 20na chu sapau chun hitin a kizik a: But now is Christ risen from the dead and become the first fruit of them that sleep, a ti. And become the first fruit of them, a vak ti chu ka doi sese ziak ka vak sim ahi. Châng 23na le hung sim ing ka, châng 23na. Himaleh mitin chu a um ding dan gual chiat un um in au. Khrista chu ga masa hi'ntin, a hung phat tak leh Khrista zosia chu le hi'n au. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Thuthunglui hun laite haw i vak sim a ahileh, thuthunglui hun lai ah hin Pathian in Israelte kiang in ga masa chu Lalpa kiang ah a piak thei ding un phalna i ti diam ah, a doichuam thillat ah a piak ding un a la genpiak ahi. Leviticus, Thiampute lekhabu bung 2na thu i sim ahileh, châng 42na vel ah khun le ei gen chian ma ma zing a, thiampute kiang ah piak ding, doichuam thillat ah lat ding ti in a la gen a. Zia bep chu hilo in Pathian in Israel chate kiang ah chun ga masa kût a mat ding uh ti in thu a la pia ahi. Ga masa kût a mat ding dan uh leh a la gen piak a, mat tei tei dingin le thupiak in a la pia ahi. Thiampute Lekhabu bung 23 châng 10na khun ei gen ahi. Zia ban ah chun Pathian in thiampute kiang ah a piak ding un, Israel chate chun thiampute kiang ah zia ga masa thillat chu thiampute kiang ah a piak ding un a la gen piak sese nalai ahi. Bangziak ah Pathian in zia gual lawm ah chu ga masa chu doichuam thil ah lat a lat thei ding, zia ban ah chu ga masa chu bang i ti diam ah, ga masa kût chu mat ding a la ti piak ah, chuleh ga masate haw chu thiampute kiang ah piak ding a la ti ahi diam? Zia na chun Pathian in a doi um ahi. Bang diam Pathian in a doi chu? Pakhatna dingin, Pathian geldok zing leu ti hi Pathian in a doi ahi. Ga masa a don tak ua leh, zia ga masa hi Pathian malsawmna ahi. Malsawmtu Pathian chu a geldaw ding uh Pathian in a doi ahi. Ziaziak ah chun a namtel Israelte kiang ah chun ga masa chu doichuam thillat a lat dingin thupiak in a la pia ahi. A panina dingin, thiampute kiang ah piak ding a la ti sese a. Zia na chu bang a diam a doi chu i ti leh, Pathian nasêmtute haw chu a tâksap lo ding uh, a nêk ding uh chu a ngaipoimaw ahi. Pathian nasêmte haw chu a tâksap lo ding uh, a mite haw chun a kivâksak lo ding uh. Pathian in zia chu a doi ma ma zing hi kit ahi. A pathumna dingin, zia na hi Pathian in a doi pathumna chu, Pathian â ngen chang ahi, ga masa le a ga kit le, mihingte hinna zosia le bangma zosia hi Pathian â ngen chang ahi. Pathian in a hepina ziak ah ei piak ngen chang ahi. Zia na kipat ah chu Pathian piak thuk dan hetdaw ding. Ei malsawmtu Pathian kha geldaw ah, zia i geldawna ban ah chu ama piak thuk dan het ding ti kha Pathian in a la doi pen chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei mihingte haw hi a mak kimak ma ma zing khat chu, thil tampi ei petu i hinna nasan uh neitupa kha hemil ah, ei thilpiakte haw ah kha enjoy ti chu kipâk a nuamsa ei petu hetmil khâk theina khawvel ah chêng i hi ziak un, Pathian in i khuti mai ding uh chu ei doi lo, ei phal lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ga masa, tuni'n le thaithak i ti ua, ahiloleh ga masa lopna i ti ua, ziate haw kipat ahi, Pathian malsawmnate haw pat hi Pathian ei petupa i geldaw ding uh Pathian in a doi pen ahi. Ziaziak ah chun ama geldok hitiu. Tuni ah ngaitua leu chin, changmai mu khat la tu ah, a gui hung jam ah ga bangzat hem hung suang thei. Bu hum khat i tu lut ah, bu vui ah, bumal, an hum bangzat a hung um em tite haw geldok in, Pathian ei malsawmnate haw, theihai kung khat in ga bangzat a suang em tite haw, ziate haw chu khoi hung kipan a hem? Pathian a kipat ahi ti i hetdaw a, Pathian i geldaw a, Pathian i piak thukna chângte haw i het ding uh chu Pathian in a doi ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. I gen tâksa gual ah chun, i hinna ziang nangawn hile Pathian â ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I hin theina ding ah thil zosia ei petu Pathian, i hinna le ama â ahi, ama chun a nop zat zat ei don thei ahi, a nop zat zat a kilâk thei ahi. Ahinla, Pathian in tampi ei ngêk pua. Ei ngêk chu bang a hem? Ga masa leh sawm lak ah pakhat ei ngêk sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh ga masa leh sawm lak ah pakhatte haw chu Pathian geldaw zingna in la nei sek na em, i nei sek na vem tite hi i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Ama ei piak ga masate haw leh ei malsawmna sawm lak ah pakhat chu ama geldawna in ama i pe thuk thei sek na vem ti hile i kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. I Bible in a la kitiam a, zuau thei ngailo Pathian thu chun a la kizik a. Zia gual ah chu ama â ding ah sawm lak ah pakhat chu kei â ahi, a ti. Zia chu i piak thuk ah ga masate haw chu ama geldawna i nei ahi chun, aman malsawmna ei piak ding a kitiam ahi. Pathian in malsawm ding ka hi a ti top ahi. Zuau thei ngailo Pathian chu a la kitiam ahi. Malaki bung 3-na ah hin hitin a la kizik a. Malaki bung 3-na ah hin châng 8 ah kipat ah 15 tiang set hi i sim ahileh kichian tak mai in a la kizik a. Pathian in a malsawmna a la tiam. Malaki bung 3-na châng 8 ah kipat 15 tiang i sim ahileh kichian tak mai in a la zik ahi. Mihing in Pathian a suam ngai em? Nang un vang lei suam zing uh ahi. Nang un vang bangtin ka hun suam uh a hem la ti ua. La sawm ah khat leh thawlawm thillat un lei suam sek uh ahi. Keima lei suam ziak un la nam pumpiu hânsia pua la hi tau hi. Ka in ah nêk ding a um theina dingin sawm ah khat dik tak in bu in ah hun koikhawm un, tichun ka vantuk vante hong in a koina ding dawl lo ding khop maljawlna'n ka hun vuk pan a ve em, ti ei patep ma tiam un, sepai honte Lalpa chun a ti ahi. Khaubepite hun vaudai piak ing ka tin, tichun la lo thaichiteu suksiat piak ta pua'n a, chuleh la lo ua grep gui le hut ta pua'n a, sepai honte Lalpa chun a ti ahi. Tichun nam zosia'n mi hampha hun ti ta'n tin uh, nang u le kipâkna gam mite hita ding la hi ziak un, sepai honte Lalpa chun a ti ngal a. Châng 12 tiang ahi ka sim chu, a ban i sim leh a genna lai ahi. Tun le i gam in khaubepite haw a hung hat ahi. Thingtâng gam in le khaubepi tampite haw lo lai a lut in thil tampi a susia a ti ahi. Zia lai lai a hin zia tak ah i Bible châng in ei gen hi ngaitua thak dingin poimaw ka sa ma ma zing a. Pathian â ding dawl, ama â ding dawl, a ga masate haw leh sawm leh pakhatte haw chu phatak cha pe le hin, aman i lo zaute haw leh ei venbit piak ding ahi a ti top ahi. Zia bep chu hilo in a koina in in a dawl lo ding khop in maljawl ding ka hi a tina lai ahi. Pathian a la kitiam ahi. Zuau thei ngailo Pathian a la kitiam ahi. Suapite, Pathian hi aman ei patep un a ti ngam ahi zia tak ah hin. Zia bep chu hilo in Thupilte bung 3-na châng 9 leh châng 10 ah chun hitin a kizik a: La go thil neite leh ga masate zosia'n Lalpa chawihoi in. Tichun la bu inte hung dim let intin, la uain sukna khukte le hung dim let in a. La go thil neite leh ga masate'n Lalpa chawihoi in. La go thil neite haw zosia chuleh ama piaksa ahi. La ga masate zosia leh ama gasak ahi. I hinna ziang leh ama â ahi, zia chu ama i chawihoi ahi chun aman ei malsawm dingin a la kitiam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziate i piakna chun Pathian a kipâk ahi. Zia chu Pathian in kei â ahi a ti top ahi. Zia ei piak, i piak thuk ah chun malsawmna dong ding i hiu a ti ahi. Thuthunglui hun lai ti ahi i gen chu. Chuleh thuthung thak ah hin le zia chu ahi tho a. Zia bep chu hilo in Pathian cha, piangthak chate haw zosia hile ga masa ei ti kit ta ahi. Bible in eihaw hi ga masa ei ti ta ahi. Piangthak chate haw hi. Romte bung 16-na châng 5-na chun hitin a kizik a. Bung 16-na châng 5-na chun, Zia gual ma chun a In ua kochuam kikhawm sekte kha le chibai ka bûk hi. Asia gam ah ga masa Khrista gingtu ka ngainat tak Epainetas kha le chibai ei la bûk piak un. Asia gam ah ga masa Khrista gingtu a ti chu. Khrista gingtu piangthak chate haw chu ga masa ei la ti ta ahi. Bung 16-na châng 15na lam ah hinle a la gen pek a, ga masa i hina, i Bible in ga masa, piangthak chate haw chu ga masa i hiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Nang le kei le ga masa ti in het in i um ta hi. A kichian sêmna dingin Rom bung 8na le hung sim ing ka e. Rom bung 8na châng 23 ah chun bangtin a kizik em i ti hileh, Rom bung 8na châng 23 hung sim ing ka. Amau haw bep hilo in, eimau ngei thagau ga masa neite hile, cha hina kilatna, i taksau tatna chu ngâk la in lungthim ah thum leh mau in i um uh ahi, a ti chu. Eimau ngei thagau ga masa ei ti chu, thagau ga masa neite, piangthak chate ei genna ahi. Tunin nang le kei le ga masa, Pathian cha i hiu ti i vak gen lang kit nuam ahi. Jakob bung 1na châng 18 in le a la gen a, hung sim nalai ing ka. Jakob bung 1na châng 18 ah chun hitin a kizik a: A thilsiamte lak ah ga masa i hung hi theina ding un, ama doi gual sukbutinna'n thutak ah chun ei hing tai, a ti chu. A thilsiamte lak ah ga masa i hung hi theina ding un, ama doi gual sukbutinna'n thutak ah chun ei hing tai, a ti ahi. Ga masa, ama â ding ah ga masa i hi tau ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. I hetsau ahi, ga masa chu bang gual in a um em i ti leh, ga masa chu a tângpi in a hoi deu a, a thiang deu a, a tui deu le a bang sek ahi maw. Ga masa i ti tak leh, a hoi deu a, a thiang deu a, a tui deu le a bang sek ahi. Chuleh i Bible in a gen a, ga masa chu thiampute kiang ah piak ding ahi, ti'n a la gen a. Tunin, ga masa chu thiampute kiang ah piak ding ahi gual ua chun, nang leh kei le thagau lam ah ga masa i hi tâk ziak ua chun, zia ga masa chu i thiampu lian pen i Lalpa Jesu Khrista âng ah piak ah um ding i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. I thiampu lian pen uh i Lalpa Jesu Khrista âng ah kilan tâk ding ah i kisuthiangtho ding uh ahi. Nang leh kei ga masa i hi gual ah chun, thiampu lian kiang ah la ta um ding, kilang dingte i hiu ti i Bible in ei genpiak ahi. Hebrai bung 10na châng 21 ah chun hitin a kizik a, Hebrai bung 10na châng 21 ah chun, Pathian insung ah thiampu lian pen chu i nei ziak un, a ti. Pathian insung ah thiampu lian pen chu Jesu Khrista ahi. Ama i Lalpa Jesu hi Pathian insung ah i thiampu lian pen uh chu ahi. Ama âng ah kilang dingte chu i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Tunin thaithak Pathian malsawmna i dong u, nêk dingte haw, thaichi chuam chuamte haw tukum â dingin tampi le i ne zo tau. Pathian malsawmna ahi. Pathian le i piau a, Pathian le i pe thuk u, Pathian le i geldok u, kipâk um tak ahi. Zia bep chu hilo in zia ei malsawmnate lak ah pat a sawm ah khat chu kei â ahileh ei piak ding uh ahi, tichun hung malsawm ding ka hi, a la ti nalai a. Tamtak in le i pia, tunin le sawm ah khat pia bangza thei mi um, lungdam um tak ahi. Zia chu ahi zing lai ah chun suapite, zia i thilpiak gual ua chu nang le kei le i thiampu lian uh âng ah piak ah um ding, kilan dingte i hiu. Ga masa hi ziang leh le a ga a hoilo ahileh la hung chawi ngam pua kha la, biakin ah lat ding ah chun. Zia hi vang a masa hileh le a hoi zo deu pua e, zia pen hi a hoi e la ti, a hoi kha la hung chawi sek kha la, ahi ding mawng ah chu la. Zia gual ah chun nang leh kei thiampu lian âng ah chun kilan dingin i hoina vem, i thiangna vem, ama âng ah lat tâk chu i hina vem, kilang tâk la hina em, ka hina em ti i kingaitua dingin doi um ma ma zing ahi. Tuni hi thaithak lopna Pathian geldawna nei ding ah i la kiguat uh ahi ti i he a. Thuthunglui hun lai chun Pathian in Israelte kiang in ga masa chu ama kiang ah doichuam thillat ah lat dingin a la gen piak a. Zia chu Pathian in ama kiang ah a ti chu, thiampute kiang ah a lat ding uh kha a genna ahi ti i hetsau ahi. Zia chungchâng ah Pathian in a doi pen chu bang ahi em i ti hileh, a malsawmnate kipat in ama geldok zing leu ti a doi ahi. Tuni'n nang leh kei le hi tho ihi. Pathian in ei malsawmnate pat ah Pathian i geldaw zing ding uh chu Pathian in a doi ahi. Thiampute kiang in a piaksak a. Zia chu bang ziak ahi diam i ti ahileh, Pathian in ama nasêmtute haw a gelkhawk, a ngaikhawk ahi. Ziaziak ah chun Pathian chate'n a nasêmtute chu gelkhawk ding, ngaikhawk ding ahi ti chu i mu thei ahi. Chuleh Pathian â ngen chang ahi, malsawmna i ti zosia, i don zosia, thaigate haw zosia le Pathian a pat ahi. Ziate haw zosia chu Pathian in a kilâk thei hi napi in, tampi in ei malsawmna chung chung ah chun tampi ei ngêk pua, ga masa leh sawm ah pakhat bep ei ngêk ahi. Zia chu i piak ahi chun tamtak ah malsawm dingin ama a la kitiamna lai ahi. Tuni hin ei uh gingtute haw hile i leng ua hin, piangthakte haw zosia hi ga masa Bible in ei ti ahi. Pathian insung mi i hi tau a, Pathian insung mite i hi tau a. Pathian insung ah thiampu len pen Lalpa Jesu âng ah ding ding i hiu ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Thiampu lian pen, Pathian insung ah thiampu lian pen i Lalpa Jesu Khrista âng ah kilang dingte i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Ama âng ah ding ngei ngei dingte i hi ziak un, ama kimaituapi ding ah chun, thiampu lian pen i Lalpa Jesu Khrista kimaituapi ding ah chun i kisak zaw a ngai a, i kisukthiang a ngai a, zia ding ah chun i kiman uh ngai ahi. Tuni'n Pathian malsawmna thaithak i lop zing lai ah, nang leh kei le thaithak ka hi ti kihe a, i thaite haw, thilpiakte haw, temple ah Pathian âng ah i hung lat gual ah, a hoilo i lat ngam lo, a hoite i lat ngam bep ahi gual ah, i thiampu lian pen âng ah kilan ding ah chun kisa zo chiat hitiu. A thu tawmchai genthâkteu ah chu Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu'hin hotute hung ko ing ka tin, hotute tawh Pathian chawihoina la khat hung sâng ka tin u, zia chu chai leh upa'n pauchapna ei neipiak intin, zia chu tu zingkâl ah i kipawlkhawmnau hun nunung pen chu hung hi ding ahi. Aw Lalpa, la maljawlna ko pa bangkim chu mun a lang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka biak uh leh ka bel uh ka Pa leh ka Pathian, la lungsiatna leh la hepina hung dong to zel in, tuni tiang ah Lalpa nangma min chawihoi zing thei ding leh Lalpa nangma pâk zing thei ding leh la hepina thute kitângkopi theina lai ding Lalpa kamau la pui tâk ziakin zia tang kamau ei pui leh ei panpi ka Pa leh ka Pathian, kipâk in a masan la kiang in kipâk thu ka hun tun ahi. Amen. Tuni la thawkit ni lopi tak tak kiton a Lalpa, la chate'n Lalpa, aw nangma hetzingna, nangma kuan a Lalpa ga masa ka muna, hitichun Lalpa, thaithak program ka la siamteu ka leng tak un numei chapangte tawh ka leng tak un mangkhawm theilo maleng unle ka in mun chiat ah nangma min chawihoi theina lai ding leh, chuleh lai tak mun ah hin lawi upate hung kikhawm khawm Lalpa nangma hepina thute leh Lalpa ga masa ka hina thute hung sulang theina lai ding ah, chuleh keimau hi Khrista â ding ga masa ka hiu ti geldok thei ding Lalpa nangma'n hun kipâk um tak lei piak nâk lai zia leh kipâk in la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Tuni hun sung Lalpa ka pastor pau la hun mangsa, a Thagau Thiangtho la hun dinpi a lungthim la ngaituanate la hun mangsa, taksa damna leh siamte la hun pe. Aw, thaithak ka matnau program tawh ga masa ka hinau chanchinpha tawh kituak Lalpa i hun zil tina thute hi mun tin a Lalpa in mun zosia media mangsa ka hun gennate a la ngaithatute zosia'n ga masa ka hinau kihedok thei chiat dingin, thiangtho tak leh Pathian ma Lalpa kilan thei chiat in ka hinau siamthaktu ahi theina ding ngaithatute zosia lungthim la ngaituanate Lalpa nangma'n thugen ding ah Lalpa, thugente Lalpa nangma'n hun maljawl dingin tin la khut hun kolsak la panpina ka hun don kitna ahi. Ka programte hun chai thei leh hun zo thei kamau la pui tâk ziakin kipâk in la kiang kipâk thu gen in la panpina ngai in gilo ka um lai Kalvari thisan ei tantu ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min in ka hun ni ahi. Amen.